Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Seyf ATR Qırım sesi yayında olmalı marafonını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, ve meslekdeşim Şevket Namatullayev çalışamız. Hayırlı aqşamlar! ATR telekanalı rastkelgen problemalar aqqında er bir qorantada, men bilesem, endi biledirler, amma biz kün-künden bu problema aqqında aytmağa devam etemiz, çünki Ukraina akimiyeti bizni eşitmegen alda, demek, bizler Aytamız, olar, asıl da, bizge kelişken bir cevap bermege azır degiller ve özleri birinci künden talap etken şartlarnı bizlerge qoyalar, demek, böyle bir konkurslarda iştirak etiñ dep, evel işandırılğan maddiy yardım ayırıluvı aqqında söz iç te ketmey, onıñ içün bizler Mecburmız böyle er kün marafonlarnı keçirmege, böyle Qırımda olıp keçken vaqialarnı muzakere etmek yerine biz şimdi oturamız, bizni qorçalañız dep, böyle bir marafonlar keçiremiz, ATRniñ müimligi aqqında añlatmağa tırışamız ve kene de cevapsız. Ne yazıq ki, suallerimiz cevapsız qala, bir çoq diger sualler kibi. Keliñiz, bizim bazı suallerimizge cevaplarnı bizim musafirimizden ögrenmege tırışayıq. Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ muavini ve Yevropeyskaya solidarnost firqasından millet vekili Ahtem bey Çiygoz biz ile canlı bağda. Ahtem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Çoqtan körüşmedik, Ahtem ağa. Bilmeyim. Ahtem ağa, mına körüşmegenimiz müddet devamında, siziñ de haberiñiz olğanı kibi, ATR telekanalında, ne yazıq ki, kene ekinci yıl devamında maliy problemler yüz berdi ve bugün Ukraina ükümeti bizge ayırılğan paralarını alıp, başqa bir de bir yerlerge, böyle bazı hızmetler programmasına keçirdi ve bizim paralarını işte başqa yayın evleri ile bölüşmege endi istegen böyle haberlerni eşittik. Siz de biledirsiñiz, yani vaziyet aqqında malümatlarıñız bardır. Siziñ fikiriñiz, ne içün böyle ola? Birinciden, biz bu meseleni ekige böleyik. Saydan da Aslı bu akimiyet, aslı bu prezident saylavlardan soñ vaziyet deñişti ve biz çoq çalışmalar yaptıq bu eki sene, bu aslı da bücet, bücette olsun bu stroka deyler, bu ATRniñ strokası olsun dep, baya, baya davalar oldı. Dan bu eveldeki ministr, medeniyetniñ ministri olğanda, Borodânskiy. Familiyası da Borodânskiynen de qonuşqan edik ve sağ olsunlar bizim bazı bir deputatlarımız Golostan olsun ya da Yevropeyskiy solidarnostten, olar da kirişip işte bu davalarğa, davalarda iştirak etip, bu stroçkanı anda qoyardılar. Amma soñ çıqardı mesele, bu, bunı naz yolnen bu paranı bermeye ATRge. Evelde de bu problemalar bar edi, amma doğrusını aytqanda, men bazı bir kommentariyalarını işitem Mujdabayevdan da, Ve razı degilim öyle kommentariyalardan, biz, biz borçlumız doğrusını aytmağa. Poroşenko zamanında bu problema var edi. Amma Poroşenko ayırırdı, Qırım, bu ATRn, biz qaç kere körüşken edik, men türmeden çıqqan soñ, özüm de bu körüşüvlerde iştirak eterdim, o aytırdı, ATR o qırımtatar milletinki ve yardım etme biz yolları qıdıracamız. Amma Qanunğa kelişmegen bazı bir neler bar, bu privatnıy deyler, işte, bu kanalın ve o zamanda, işte, o bir, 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 bir qazanğa qoşmazdı bu eki meseleni ve verirdi buyruq akimiyetke ve akimiyet ah, ayrı bir postanovanen bir çare qıdırıp tapardı bu paraları işlettirmeye. Şimdi öyle istek yoqtır. Ve biz qonuşqanda böyle deyler, qanunsızlıq deyler. Qanunğa uyğan yol qıdırıñ deyler. Nasıl yol tapmaq mümkün, qanunğa uyğan ve qanunğa zıt kelmegen böyle yollarnı köresiñizmi, çezüv yollarını? Mına bilesiz, Ahtem ağa, Şevketniñ aytqanlarına ilâve olaraq. Mına, Şevketniñ aytqanlarına ilâve olaraq şunı aytmağa isteyim, biz bu üç marafon, üç afta devam etken marafon çerçivesinde çeşit millet vekilleri ile bağlanamız. Ve aytamız, angi bir mehanizmalar bar, ne bar, ne ola bile degen vaqıt olar ayta bizge, işte, anda sizde parlamentte üç qırımtatar vekili bar, olar, işte, böyle bir teşebbüsten çıqmalı, olar teşebbüsnen çıqsa, biz destek etermiz, dey. Men de, mende de sual peyda ola, nasıl bir teşebbüs ola bile bizim vekillerden? Gülsüm, Gülsüm, emotsiyalardan ğayrı bir çalışmalar bar. Men de emotsiyalarım başımdan çıqa. Amma andaki içteki vaziyeti biz köremiz. Şimdi bu, biz er kün, mına bugün de sabatın bütün bizim deputatlarımız yardımcı olacaq istegenleri yanıma kelip soraylar, Ne yapaq? Mına yarınğa çağıracaqlar bu Reznikovnı ve betine aytacaqlar, Sen problema olğanını biz özümiz de añlayıq, sen onıñ çezilmesini ayt, nas akimiyet çezilmesini baqay bu problema. İşte biz de bu real alğanda bu vaziyetniñ parlamentte ayrı bir qanun çıqarma ATR içün men mına men körmeyim anda çoqluq alır da qol tutar. Eger prezidentniñ tarafından çıqsa öyle teklif, olabilir. Elbette, bizim fraktsiyalar qoşulır bu şeyge, yardımcı olur. Amma men şunı körmeyim, bu monobilşistniñ tarafından, demek, bunıñ rehberleriniñ tarafından böyle bir initsiativa olur dep. Ya ne yapmağa kerek? Bu demek, aynı vaziyet ola, bu anayasa deñişmeler olsun ve tamır halqlar olsun, vaqıt Mustafağa da ümüt etti de Zelenskiyge bersek, çoqluq olar dep. Biz endi mına, biz öz aramızda şunı qonuşamız qırımtatar tilinde, amma bu meseleniñ etrafında bir initsiativa Lenurnıñ tarafından da borclu olma. Demek, ne, ne, ne lâyıq oña kelişe? Ahtem ağa, baqıñız, biz, biz ATR olaraq, ATR olaraq bir, biz ükümetniñ bir tarafı degilmiz. Yani bir teşebbüs olsa, onı ükümet temsilcileri çıqarmalı. Men özüm de bilem, nas qalğan çeşit yerlerde nas qonuşma, men bilem. Men sual berem. Men o sual degil. Baqıñ mında. Biz teklif, biz körgen yolu Lenur körmey. Eger de u, biz oturıp beraberlikte bir yol tapsaq, soñu onıñ etrafında çalışma mülkün. Amma yazıq, поka biz onı, bunı tapmadıq. Men añlayım er şeyni. Bilesiz, akimiyette bugün çalışqan insanlar er kişige saplanmağa çare qıdırıylar. Böyle zamanda qıyın ola. Betlerine taşlama mülkün. Amma biz epimiz ki, bu mesele çezilsin dep çalışmağa tırışamız da. Şimdi, misal, bücet olğanda men aytıp keçtim. Biz partnörları çağırdıq, qonuştıq ve kerek eñ esas bu stroçkanı kirgizmege eki yıldan berli kirgizemiz. Bıltır dava davanen, amma bu işte bu yigirmi altıncı fevral kününe bu prezident söyledi ve mesele vaqtınca, men bellesem, çezilgen kibi oldı. Biz de bir sene ne yaptıq? Şimdi qıdıramız yolun çezmeye. Amma eger de belleseñiz, mına, böyle bir laflar çıqa da, mına, devlet ATRge para berme istemey. O da doğru degil. Para bar bücette. Biz bilmeyik nas yolu yapmaq da o para çıqsın andan da kelip çıqsın bizim ATRge. Yoq, Ahtem ağa, bilgenimizge köre, Ahtem ağa, bilgenimizge köre, keçken sene, demek, bu bücet leyhasına, demek, bücet qanunına deñişmeler kirsetilgen edi, ATR telekanalına nisbeten bu devlet sımarışları, demek, derjavniy zakupivli qanunı qullanılmasın dep, böyle bir ayırım olğan edi, demek, böyle bir mehanizm tapılğan edi. Bu sene ise, bilgenimizge köre, bu bücet qabul etilgeni vaqıt, men bilesem, sizler de iştirak etkendirsiz, ATR tarafında da. Men o incelikleri şın sizge, siznen, sizge aytqanımdan faydası yoq. Men bellesem, Yoq, men bazı sualimi devam kişilere. eteyim. Mütehassıslar, bizim mütehassıslarımızda da çalışqan edi, demek, bu bücet komitetinen olsun, bu Ministerstvo finansov, Maliye nazirliginen beraberlikte çalışqan ediler, bu bücet leyhası azırlanğanı vaqıt ve ATR içün böyle bir ayrı satır bar edi. Amma neçündir bücetniñ soñki leyhası qabul etilgende, endi qanun olğanı vaqıt, ATR sözü andan coyuldı. Kimler buna yardımcı ola bilgendir? Çünki çalışqanları vaqıt bu Dom telekanalı içün. içün ve ATR telekanalı içün bir programma boyunca 350 million belgilengen edi. Ve bu 300 million Dom telekanalına kitti, 50 millionı ATRge, mahsus ATRge yardım olaraq olmaq kerek edi. Amma nazirlikke bu paralar tüşken soñ, paralarnı başqa bir maqsatlarğa qullanmağa qarar aldılar, çünki anda ATR telekanalı dep yazılmağan eken bücette. Ahtem ağa, mına siz Eke, ükümet dostum, içün. doğru aytasıñ. Men başından aytıp çıqtım. Körmeymiz sizni. Şın, şın, şimdi. Aha, e, şimdi. Şın açılır. Köresiñ? E, köremiz, E, şimdi buyurın. köremiz. Men, Alla, Şimdi, şimdi mında biri bağlanma istey de, onıñ içün. Aha. Men başından ayttım, eger de bu akimiyet bir kişige, nasıl deyler, sadaşıp oturıp da meseleni çezmeme istese, o tapar. Şimdi öyle vaziyet. Şimdi onı köremiz, e. Onıñ içün bekleme, e, biz onı içün köremiz. Amma bu saplanmaq ve manaçığın tapmasınlar demesine bu bir sene çalışmağa kerek edi. Men onı aytmaq isteyim. Şimdi biz ne qadar çoq urmasaq bu, nasıl deyler, nabat urmasaq, eger de biz özümiz içün bir kerekli yolu añlaşıp da körsetmesek, bu bütün bizge yardımcı olacaq küçler, azır olğan küçler mesele, beraberlikte urıp da bu, bu meseleni çezipmamız. Men onı aytmaq isteyim. Begenem bunı bir kimse, begenmeyim, amma men andan içten körem bu mesele. Bunıñ içün biz içün men, misal, teklif etem. Başta bir bir yolu ögreneyik da bu qısqa arada. Ebet şimdi zakupivlinen kitsek, yarım sene keçecek, yarım senede ATR qapalacaq. Bu er kesge bellidir. Amma qanunnı şunı azırlap da, parlamentten ayrı qanun keçirme, men şimdi körmeyim bu yolu. Men sizge emotsiya degil, vaziyeti aytam, andaki içteki vaziyet. Amma yardımcı olma çoq deputatlar azırlar. Yeterlimi 226 rey? Yoqmı? Onı men öyle o qadar, nasıl deyler, işanç degil de, uverennost aytsa. Eminlik. Eminlik. E, o mende yoqtır. Nu, demek, ya da bu qanun leyhasını azırlap bermek kerek, ya da deputatlarnen laf etip. Bitireyim da. E, buyur. Men bilesem, siz ya da işitmediñiz, ya da diqqat etmediñiz. Yarın komitetke bizim deputatlar çağırdılar Reznikov. Ve bu suallerini oña qoyacaqlar ve ondan cevap alacaq. Nas sen köresiñ? Eger yana başlasa konkurs, bir şeyler başlasa, olar aytacaqlar, siz ne, başıñız çalışmayım, añlamaysızmı, böyle yolnen gitmeye çare, imkân yoq. Añladıñız? Bu insan aqları komiteti, e, toplaşacaq yarın? Yoq. Ya da nasıl komitet? Bu bücet komiteti. Bücet komiteti. Mına biri-birimiznen mında şimdi canlı yayında bizni, bizim vatandaşlarımız seyir ete, Qırım seyir ete. E, mına samimiy laf etecek olsaq, Ahtem ağa, bu meseleniñ aslında çezilüvi çoq ağır da degil. Mında mesele istekte. Çünki istemeseñ biñlerce sebep bulursıñ, em qanunda, em bürokratik provoloçkalar ve ilâhre biñlerce sebep bulursıñ da, ATRni qapatırsıñ. Ve anem böyle şekilde de millionlarca sebep bulıp, millionlarca yol bulıp ATRniñ devam etip çalışmasına da sebepler bulmaq mümkün, degilmi? Yani misal olaraq, misal olaraq qanun qabul etilmesini beklemeycek olsaq, bilmeyim, Zelenskıynıñ kirsetüvi ile ne, çünki ATR, misal siz, Lenura, dep ayttıñız, biz dep ayttıñız, yani biz devletniñ bir dalı degilmiz. Biz, elbette ki, teşebbüslerimizni ayta bilemiz, amma biz bu bürokratik provoloçkalar ve ilâhre olarnı ögrenmek mecburiyetinde degilmiz. Bu bizim, bu, yani bu bizim işimiz degil. Bu meselelerni çezecek olacaq bu devlet dallarından biri olmalı. O sebepten bu kibi tekliflerni biz, biz de bekleymiz, açıqçası aytacaq olsaq. Degilmi, Ahtem ağa? Yoq, pek, pek çoq doğru mesecler ayttıñ, Gülsüm. Amma mında şunı öyle bir vaziyet, körmeysizmi, bilmeyim, olar özü bazı bir bu devletke kerecek, kelecek, kerek areketleri yapma azır degiller. Bunıñ içün bu emotsiyalardan ğayrı bir çalışmalar bar. Bunıñ içün men söyledim. Men de şun bazı bir lozung ayta bilerim, amma. körem ki, bu ayrı insannen bağlı degil de, onıñ yaşayışınen ya, ya da onıñ çalışmasınen. Bu bir bizim endi Qırımdan könlümize olğan bir ATR kanalıdır. Ahtem ağa, demek bu ATR... Degil, men içün, siz menden soradıñız, amma biz anda çalışma ve bunıñ etrafında nasıl kerek yolları qıdırma toqtamadıq. Yani şimdi böyle bir yol daa tapılmadı? Yoq, men körmeyim пока. Ahtem ağa, mına ATRnen olğan problema. Biz bizde laf etken imkânları, nasıl aytayım, biz körgen yolu, o biz körgen yolumız. Amma bardan men Lenurnıñ adını çıqarğan sebebim, onen bağlı, o nasıl körüyüşlerin, onı da soramaq kerek. Ve beraberlikte degenim, işte teklif bizden çıqqanda er taraflı, er keznen añlaşıp çıqmağa borçlu. Amma qur basqıdan men şimdi körmeyim, bu bular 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 bıltırki kibi bu 26 fevralğa bağlı merasimlernen çıqacaqmı, aytacaqım, yoq, biz bu yıl da böyle yapaq dep, men bunı körmeyim. Alla versin olsun, amma men şimdi o şeyni körmeyim. Ahtem ağa, daa bir kere mına soraycaq olam, üçünci sefer endi, mına ATR telekanalı etrafında olğan böyle finans problemaları asıl da halqımızğa müim olğan qanunlar qabul etilmegeninen bağlımı? Bu qanunlarnen ATR bağlıdır. Bağlı. Aslı Ukrainada şimdi bu saylavlardan soñ değişken vaziyetke de bağlı. Bizim İçün ayırma bu meseleleri mümkün degil. Eger de devlet bugün azır degil, böyle pek kerekli qanunları, yolları yapmağa, bu devletin, cenk yapqan devletin quvetleştirme, nasıl işanaq da olar içün, ayrı qırımtatarlar içün bir ayrı bir neleri baqacaqlar. Ahtem ağa, böyle bir fikir ayttılar studiyamızda. Qanunları aytqanda, qanunları aytqanda, endi bu deputatlarnen qonuşasıñ, er kes qol tuta. Bugün arizanı qabul etkende, çoqusı çıqıp dedi, bu Qırım bizim epimizni birleştire, dedi. Doğrumı? Doğru, doğru. Amma qaçan biz deyik, biz çıqaraq bu qanunları degende, bu dostlarımız monobilşisten deyler, eger de prezident tarafından qabul etilmese, bilmeyim, biz 226 rey qazanırıqmı, yoqmı. Demek, biz kene de beklep oturmağa mecburmız, ne vaqıt prezident pişecek de bu qanunlarnı çıqaracaq dep. Demek, pişmese, demek, bu prezident de ketecek, başqa prezidentni bekleycemiz ve bizim mesele kene de çezilmeycek. Bizde ne qala? Belki sizge, Mustafağa, Rustem Umerov olsun, belki bu qanunnı çıqarıp ve halq deputatlarınıñ loyallığı barmı, yoqmı, bizge qol tutmağa azırlarmı, bilecemiz. Demek, sadece beklep oturma prezident, o demek, prezident istese, özü de teklif eter bu qanunnı. Başqa çare yoq bile bir. Eñ azından bizge qarşı olanlarnı körermiz. Çıqarıp da bu oyunın bitirmege, çıqaraq da körek, ne istey aslı da prezident da bizim meselede. Amma başqa fikirler de bar. Çıqarıp da onı evelden bilip, bu keçmeycek, amma çıqarıp da mahsus yapmağa kerekim yoqım düşünceler de bar. Onıñ içün bu, bu meselede ayrı özü davranğanıñ ya da istegeniñ yapmaysıñ, Şevket, Gülsüm. Yoq, men Nege biz kerek añlayıq. öyle olsa bu oyunnı devam etmege, mına, bularnen laf etmege, Umutnen olarnen laf yaşamağa umutnen yapacaqlar. yaşamağa, yani bu da bir, bir de bir şekilde yalan degilmi? Men yalan demeycem, amma azırlıq yoq olğanın aytacam ve bu azırlığın azırlıq olmağanın sebebi bazı bir radnikler deyler, nedir bu? Ceryan. Yoq, sovetnikler aqqında Etrafında toplağan insanları pek qarşı, pek, pek qarşı baqaylar. Ve bu, bu devamlı iş. Biz onıñ etrafında çalışamız ve onıñ içün öz emotsiyalarımıznı çetke qoyamız. Men de çoq patlayım andaçe, amma bilem ki, bu mesele hür mennen ayrı bağlı degil, milletnen bağlı, devletnen bağlı. Ve bunıñ etrafında. bu meseleni çıqarğanda er kesnen bir konsensus, aramızda başta bir bir konsensuske kelip, soñ biz azırmız. Aqlıñızda olsa, bir zamanda komitette endi baqılacaqtı bu qanunlar. Amma Meclisten, Mecliste dediler, şimdi çıqarıq, çıqarırsız, amma rey qazanmamız, soñ birden çıqarma daa qıyın olur. Birden laf etek prezidentnen ve tırışaq onı qandırmağa. E, amma zaman keçti, o bizge dedi, men bunıñ etrafında çalışırıq, beraber çalışırıq, dedi. Men belkim bu şeyge de razı degil edim, açıqnen söyledim, bu raboçiy gruppalar endi kerekmey, er şey azır, o özü azır degil. Amma nas meclis qabul etti, men oña esaslandım, dedim, yahşı, raboçiy gruppa kerek, men anda kirerim. İstesem, istemesem kirerim, amma bu milletke kerek. Şimdi vaziyet öyledir. Yoq, demek aytacağım, biz aldanıp oturamız şimdi, beklep prezident yapacaq dep. Men deycegim, şimdi bersek, biz bilecemiz keçecekmi, keç. Yahşı. Yoq, men, men pozitsiyamı añlatayım şimdi, Ahtem ağa, baq, misal olaraq, siz halq deputatı olaraq bu qanun leyhasını çıqarasıñız ve er şey muzakerede, demek, doğa, demek, yañı belki teklifler olacaq. Halq deputatları deycek ki, yoq, Ahtem ağa, bu teklifiñiz doğru degil de, komitette oturıp muzakere etip, deyceñiz, böyle bir pozitsiya alayıq da, belki monobilşeste prezident de körecek, deycek ki, bu doğru fikir, keliñ bunı muzakere etek. Demek, biz çıqarmasaq, asıl da bilmeycemiz. Bu demek, doğulmağan bile bala aqqında muzakere etip oturamız, doğulacaqmı, doğulmaycaqmı. Doğğan soñ, soñ körünecek, ösecekmi, yoqmı. Yoq, öyle degil. Elbette, biz onı er zaman av ne kibi tartıp oturmacamız. Amma bazı bir içimizde böyle fikir var da, er yolları biz keçmedik degen fikir. Mesele onda degil. Ya da nasıl yol qaldı? Gülsüm. Men şunı açıqnen söylegen şeyleri belkim bazı bir başqaları söylemez sizge. Men aytqan sebebim, biz toqtap qalmadıq, biz o yolları tezden keçmeye baqayıq. Amma bazı mına şun Yevroparlamentniñ rezolütsiyası çıqtı da, anda açıqnen bazı bir punktlar bar, o da bizim çalışmalarımız. Ve şimdi onı da, onıñ etrafında da biz endi başladıq çalışmağa bu deputatlarnen. Soñ böyle tıştaki faktorlar bar, bu o faktorlar men körgen körgen kibi bizge faydalı. Nu, Amerikanı men içün aytqanım. Belkim de bunı da biz keçmeye borclumız. Belkim ayrı bir körüşmeler ola bilir yaqın arada. Biz şimdi onı da baqmağa tırışamız. Onıñ içün deyim, biz bu bu meselede böyle bir emotsiyanen çıqıp da patlatma, o öyle mesele degil. Mına siz Avropa parlamentosınıñ qabul etken rezolütsiyası aqqında endi bir qaç söz aytıp keçtiñiz. Aqiqaten de, olarnıñ qabul etken bu rezolütsiyası, bu, yani bizim meselelerimiz ile bağlı bu madde çoq böyle müim, çoq quvetli ve küçlü bir argument ola bile, yani siziñ qullana bilecegiñiz bir argument ola bile, çünki bu rezolütsiya Ukraina ve Avropa Birligi Assotsiatsiyasınıñ işbirligi yerine ketirilüvi çerçivesinde qabul etilgen edi ve bu kibi işte vazifelerniñ yerine ketirilüvi Ukrainanıñ Avropa Birligine daa yaqınlaşmasınıñ bir timsali ola bile. Yani bu aqiqaten de çoq böyle müim argument. Belki bu argumentni bir de bir şekilde qullanmaq, parlamentoğa sürmek, deputatlarnen laf etmek, qonuşmaq lâzim. Daa bir-eki afta evel bizim körüşüvimiz olğanda, bu Krımskiy platformanıñ etrafında bizge açıqnen söylediler, qaçan men bu meseleni köterdim, söylediler, bu bizim içteki meselemiz, onıñ içün Krımskiy platformanıñ rezolütsiyasına, bu deklaratsiyasına bu meseleler, bu mesele kirgizilmedi, dedi. Men buna qarşılıq körsettim ve şimdi açıqnen söyleycem. A kim dedi bunı, Ahtem ağa? Bu Sluga naroda Tış nazirliginiñ işlerin işler işte andan çıqtı bu. Aha, añladım. Aslı da biz açıqnen söylegende bu Krımskiy platformanı azırlay Tış nazirligi degil de bu Ofis prezident. A şimdi bu men o zamanda dedim yoq bu bizim içteki devletniñ meselesi degil. Qırımtatarlarnıñ aq-uquqlarına küreşüvi er zaman bu halqara deklaratsiyasına, halqara qanunlarına esaslanıp küreşimizni devam etermiz. Bunıñ içün isteysiz, istemeysiz, biz tıştan da küçleri qullanacamız. Bu mında basqı degil, amma bir tepme kibi olsun dep ve bizim meselelerimiz çezilsin dep onı söyledim. İşte bu rezolütsiyanıñ çıqqanı bizim pozitsiyamıznı daa quvetleştirdi bu meselede. Demek, bu quru Ukrainanıñ meselesi degil. İşte bu, bu etrafta şimdi endi başladıq çalışma. Amma öyle bir birden o işler olmay. Men, men aytqanım, işte sozulacaq degil de, amma eger de sen bugünki kibi rezolütsiya 300-den ziyade rey qazanma isteseñ, bu mesele, bu qanunlar, ya olar özler de añlama borclu, bütün Ukrainanı birleştire, birleştire dep öyle çıqışlarda, öyle sualler, öyle mesecler olardan çıqmağa borclu. Soñ reyleri qazanacaqmız. Telefon bağımız bar studiyağa. Devam eterek şimdi. Keliñiz, qabul eteyik. Alo. Алло. Алло. Да-да, я слушаю. Да, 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 мы говорите. слушаем вас, говорите. Вы в прямом эфире. Я, я Израиль и лично я поддерживаю вашу борьбу за освобождение Крыма. Спасибо большое, нам Спасибо очень большое. приятно. Пожалуйста, потому что, потому что мы знаем, что это такое. Всего вам хорошего. Я вам буду звонить, ничего? Ничего, Да-да-да, звоните. звоните. Да. Спасибо Конечно, вам, всего звоните. доброго. Спасибо, Спасибо большое. Köresiz, Ahtem ağa, bizni, bizim küreşimizni ta İsrailden destek ete ekenler. Ahtem ağa, mına bu Ebet, Qırım ebet. Qırım platforması aqqında aytamız. Onı Mına da, onı da Zelenskiy añlamadı. Qalğanları episi añladı. Ve baqıñ, biz 30 yıldan berli bu halqara uquğını alsaq, kene de bu muzakerelerniñ obyekti, demek, bizni muzakere eteler, bu halqqa bir şeyler bereyik, bu halq bir şeyler isteydir dep, biz alâ daa bu subyekt olıp olamadıq, çünki öz aqqımızda, öz iç, öz aqqımız içün bir şeyler aytmağa, çünki bizler degil de, biz aqqımızda, demek, Ukraina akimiyeti ayta ya da Avropa parlamenti bizler içün ayta, demek, Bizni bu muzakerelerge celp etmeyler. Bu daa ne vaqıtqa qadar devam ete bile, belki endi yeter, bu Ukraina akimiyetinden bir umutler beslep, bir şeyler yapacaq da, prezident deñişecek, parlament deñişecek, belki birisi kelir bizni añlap dep, endi halqara seviyege nasıldır çıquv yollarını qıdırmaq kerek, çünki bu Birleşken Milletlerniñ deklaratsiyası bar, onı qullanıp, Meclisniñ bu suverenitet deklaratsiyası bar, Qurultay qabul etken qırımtatar halqınıñ suvereniteti, demek, bizler mustaqil bir devlet olaraq da iştirak ete bilemiz, amma bunı endi çezüv yollarını, e. Toqta, dostum, toqta, toqta. Men bir daa qaytıp aytam, emotsiyanen bu meselede laf etmek. Deklaratsiya bar, amma deklaratsiyada aytılğan, bu Ukraina devletiniñ içinde bizim bu siyasiy aq-uquqlarımıznı qorçalamaq. Ve men er zaman deyim, ayrı Qırım'ın meselesin, ayrı bu Ukrainanıñ içteki meselesinden kim de istemese baqmacaq. Mına zaman körsetti, değişti prezident, quru Qırım'ın meselesi degil, Ukrainanıñ meselesi ağırlaştı. Onıñ içün bu küreşke Ukrainanıñ bu ağırlıqlarnıñ keçmesine biz de bu bu küreşke qoşulamız, eveldeki kibi. İşte, bu ağırlıqlar, men endi böyle yımşaq aytam, ağırlıqlar, çoqluq satqınlıq başlandı, açıqnen söylegende. İşte, bunı da biz mecburmız beraberlikte olarnen keçmeye, olar da bizge çoq işana. Bizim dostlarımız, bizim işte böyle telefon açqanlar insanlar, ya da deputatlar, ya da akimiyette çalışqan poryadoçnıy işini tapmacam insanlar, olar biznen qonuşqanda, olar bizde böyle bir devletçilikle, devletçi olğanlarımızın köreler de ve deyler, siz, siz başqa, siz bu küreşte pek kereksiz, Ukrainanıñ küreşinde. A Qırımnı ayrı sen baqmacañ. İsteseñ, istemeseñ, şimdi çıqıp da başlama söyleme, anda bar bazı bir avantüristler bar, ya da bazı bir. Bezgen kibi küreşten bezgen kibi böyle fikirler bar. Biz özü meselemizni baqaq da, kim olsa olsun prezident bu devlette, öyle şey keçmey, keçmey. İşte bu küreşte beraberligimizni körsetemiz. Problem şunda ki, İnşallah endi öyle olmacaq, neçün degende, siz endi mına açıqnen sizge telefon açaylar, bizge yanımıza keleler. Men Ukraina boyunca yürgende biñlernen adamlar yanıma kele de ve dey, Biz qırımtatarlarımıznıñ, bizim qardaşlarımıznıñ qorçalacamız, beraberlikte Qırımğa kirecemiz. Demek, içteki vaziyet deñişti ve şimdi bu deñişmekleri biz qullanmağa borçlumız, Ukraina içün birinci, birinciden. A Zelenskıy bugün var, yarın yoq. Er kes olğanı kibi. Men oña, men aslı da oña, oña baqıp da özü davranğanlarım naz deyler, deñiştirmey. Men bilem o millet mında çezecek bu meseleleri, biz de beraber olacamız. İnşallah, endi biz öyle bir bosamaqtamız, aşağa tüşmeycemiz. Aşağı endi tüşüpmacamız ve bir kimse bizim tüşeripmacaq. Amma soñki basamağın, bosamağan basmaq içün işte bu vetanperver, bu sağlam küçlernen Ukrainada biz davranacamız ve olarnen beraber bunı sındıracamız. Eger olar bizge destek etmese de, men bellesem böyle vaziyette bazı bir birdeler, birer, bazı bir içimizden insanlar endi olar kibi mahkemelerden çıqmazdı. Añlaysız? Amma problem şunda ki, Ahtem ağa, ekseriyetnen men şimdi adiy insanlar aqqında aytmayım, misal olaraq, bizge telefon açqan, yani qırımtatar halqını ve küreşni destek etkenler degil de, ekseriyetnen ükümetke kelgenler, çalışqanlar, ketkenler, kene kelgenler destek ete sözde. Amma ne yazıq ki, ekseriyetnen aytqanlar yapqanlardan çoq farqlana. Ve bazı bir yerlerde, işte, biz işanamız, ümüt etemiz, bu, zaten bu soñki 30 yıl devamında da öyle olğan edi, ümüt etemiz ve ilâhre. Amma farqlana areketler kene de, degilmi, Ahtem ağa? Gülsüm, yoq, öyle bir er şeyni bir qazanğa taşlap laf etme. Men aqlıma bar, türmeden çıqqan soñ siziñ spikerleriñiz de öyle bir spikerler bar edi, aslı bu Ukrainanı yoq etmesine çalışqan spikerler. Onıñ içün sizde de deñişti bazı bir şeyler. Mında da içte vaziyet Kim o spikerler? deñişti. Ya aqlıñızda yoqmı? Bu qaçan nas kelmeseñ, ya da Saakaşvili, ya da Bogutskaya bu qadar boq bu devletke tökken Ya olar insanlar özleriniñ efirden yüzlerine kettiler. baq. A işte men, men de onı deyim. Olar da endi yoq. Yani men de onı aytam da, Ahtem ağa, başta Ana. er kes destek ete, soñ neticede ne ola? Yoq, olar destek etmez. Bu olar Olar sadece, qullanırdı. men Liza Amma, amma Bogutskayanı yahşı devlet, tanıyım. O devlet blokadada küreşi devam bulunğan edi, qırımtatar halqını çoq destek etken edi, Gülsüm, Ahtem ağa. biz bu, yoq, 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 öyle yalan. O vaqıt, Ukrainanı ya aytam destek da, e, etmegen başta adam belki yalan edi, amma qırımtatarlarğa soñra destek belli etmez. oldı. Gülsüm, E. Gülsüm, özü milletin, özü devletin ürmet etmegen insan qırımtatarlarğa bir zaman yardımcı olıp. Men de onı aytam da, men siznen razım, zaten İşte onı ona aytam. baqıp, ona baqıp, Biz de şimdi bu küçlerge işanamız ve biliñ ki, bu küçler real küçler. Real. Siz, belkim de, yaqın arada çıqıñ da studiyadan, mına beraberlikte bir oturaq da, bir aylanıñ bu Ukrainanı. Em bu kün batqan yerleri, em kün doğğan yerleri. Vaziyet bayağı deñişti. Şimdi bu Ukraina öyle bir böyle bir yolda tura, Endi küreşüvi birden çoq birden deñişmeler daa büyük olacaqlar. Ve dünyada olğan deñişmeler de buna yardımcı ve ukrainalılarğa ruh bere. Ya kim bu küçler? Kelmese añlayıq, mına Qırım da ögrensin. Yani nasıl küçler aqqında şimdi biz aytamız? Yüz biñlernen halq, yüz biñlernen. Ve, ve biz vaqtı kelgende Qırımğa biz able bir o ças iks deyler de, ças iks olğanda biz endi quru özümiz olmaycaqmız. Ve Ahtem ağa, böyle sualim, bu studiyada bir qaç musafir endi böyle fikirni yürsetti, bunı Lenur İslâmov da aytqan edi, başqa bir musafirler de aytqan edi. Demek, Zelenskiy ve şimdiki kelgen akimiyet Mustafa ağa Poroşenkonıñ firqasında olğanına biraz açuvlı, demek, lider bu fırqasından çıqmasını isteyler, demek, lider bu fırqadan çıqsa, qırımtatarlarnıñ meselesini çezmege azır olğanı kibi fikirlerini aytalar. Siz de bu muhalif fırqadasıñız. Mustafa ağanıñ printsipleri bar. Biz de çoq yıllar Mustafa ağa baqıp özü printsiplerimizni de doğurttıq. Doğu, nasıl deyler, yaş olsaq da başladıq onıñ davranğanına baqıp özü printsiplerimizni de yaratmağa da. Tizmege, qurmağa. Onıñ içün olar endi, olar endi bizge baqıp añlaylar. Men ayttım da, bular devletçi insanlar dep qonuşalar. Amma bazı bir orospu böyle aytqan eken da, a o Yanukoviç zamanında biz çoq öyle şeyler kördik. Ne endi er zaman aramızda var öyle soyları, qasiki alıştılar bir stuldan ekinci stulğa oturma. Amma olar milletin yolbaşçıları degil. Bunıñ içün inşalla yaqın arada bu küreşüv, Ukrainanıñ küreşüvi çoq şeylerni deñiştirir. Bu devlet, bu millet endi körsetti, biriniñ ayaq tibine yaşamacaq. Çıdabilir bir zaman, amma yaşamacaq. İşte biz o küçlernen bağlarımız pek quvetli, ürmetleri pek büyük bizge ve biz onıñ içün işanamız, Qırımnı biz yaqın arada, kerek olsa, özü fiziçeskiy nedir? Fizik, yani öyle olacaq bu zaten rus Öz qolumıznen, e. Ve fizik olaraq anda kirip de körsetme Qırım Ukraina olğan. Ve Ahtem ağa, soñki bile bir sualim bar. Bu Mustafa ağa aqqında başladım da, belki şimdiki akimiyet böyle alayıq da, böyle formal olmağan bir subet olacaqtı, muzakereler anda, demek, çağıracaqlar Meclisni, deycekler, Ahtem Çiygoz, Mustafa Cemilev Yevropeyskaya solidarnost fraktsiyasından çıqsın da, qırımtatarlarnıñ meselesi çeziler demek kibi bir ultimatum qoysalar, buna razı olarsıñızmı, yoqmı? Bu ultimatum degil. Eto lohotronstvo. Eto proverka na vşivost. Öyle söyleyim da, er kes añlasın, tatarça öyle laflar yoq. İşte biz olardan detsadqa yürerdiler, biz endi devletçiliknen oğraşırdıq. Mustafa ağa pek çoq ayttı, sen daa qonuqta ediñ, süt emip, a Mustafa ağa endi türmelerde küreşüvni alıp barırdı. Biz de buna böyle aytma aqqımız bar. Biz de olarnıñ yaşqa baqanda bir qaç kere büyükmiz ve bizim yolumız bir ömür küreşüvde. A olar ale daa süt emeyler. Bunıñ içün biz olarnıñ laflarına baqıp da davranmaycamız. Sağ oluñız, Ahtem ağa. Büyükten büyük teşekkürler bizge bağlanğanıñız içün. Eyliklerde körüşkence, inşallah. Ahtem Çiygoz, Milliy Meclis reisiniñ muavini, Yevropeyskaya solidarnost firqasından millet vekili biz ile canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, studiyamızğa telefon açıñız, siziñ Bağlarıñız bizge destek sözleriñiz ve ilâhre ve sualleriñiz, ğayeleriñiz ve fikirleriñiz bizler içün çoq müimdir. Advokat Ayder Azamatov biz ile şimdi canlı bağda muarrirlerimizniñ bildirgenine köre. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Nasılsız, Ayder bey? Nasılsıñız? Allağa şükür, yavaş-yavaş. Nasıl qırımtatarca ya da rusça nasıl olsun? Suallerimiz. İsteseñiz, isteseñiz qırım, nu, qırımtatar tilinde aytıñız, men. Mence de Biz güzel oldu. esasen, esas mevzu bu ATR telekanalı etrafında olğan problemalar ve asıl da Qırımda olğanlar içün ATR telekanalınıñ nasıl müimligi bar, ATR telekanalı demek çalışmağa devam etmesi nede müimligi? Yani, şöyle sorayım, yani, soramağa istedik zaten, mına siziñ faaliyetiñizde, yani siyasiy mabüslerniñ küreşi, işğal etilgen Qırımda olğan repressiyalar ve ilâhre, yani bu kibi adiselerniñ aydınlatıluvı ve ilâhre ve bu yöñelişte ATR telekanalınıñ çalışmaları ne qadar müim Qırım içün, şahsen siz advokat içün bu işler ne qadar müim? Men rus tilinde aytayım, Tamam, e. çoqusı adamlar añlasınlar dep, ne deseñiz, Qırımda qırımtatarlardan başqa başqa millet adamları da yaşay, şonıñ içün men rus tilinde aytarım. Вообще, в нашей деятельности в последнее время без, так скажем, публичности и освещения всех этих политических дел через СМИ невозможно. Я думаю, что это СМИ — это неотъемлемая часть нашей деятельности правозащитной, потому что на сегодняшний день, к большому сожалению, невозможно достичь каких-то результатов юридическим путем или путем использования законов. К большому сожалению, это уже давно, этот инструмент, к сожалению, неэффективен, а эффективно в тандеме и юридическая часть, и СМИ, и публичность. Поэтому без вот этого элемента, то есть СМИ, невозможно обратить внимание на проблематику этих уголовных политически мотивированных дел. И роль телеканала АТР очень большая в освещении этих политически мотивированных дел, потому что очень мало независимых СМИ, которые освещают эти уголовные дела. В Крыму вообще их не освещают, я так могу сказать. Ни одно СМИ, которое работает в Крыму, не показывает ту изнутри, то есть эту проблематику, что же на самом деле происходит в этих делах, лишь поверхностно такую вот оболочку создают некую, что и то она односторонняя, то есть она не такая, чтобы с одной стороны и с другой стороны, она односторонняя. То есть если взять в пример дела, связанные с преследованием крымских татар по обвинению в терроризме или в экстремизме, крымские СМИ, к большому сожалению, пускают эту информацию как некая информация, связанная с поимкой неких террористов, экстремистов, и все. И вот в Даже этом сегодня вопросе было на Крыминформе, появилась информация по поводу Мгм. того, что задержали крымскую татарку Лилию Решидову, которую просто проходит в качестве свидетеля по уголовному делу. А на Крыминформ преподнес, что в Крыму задержали спонсоров терроризма и показали там картинку, как из игры Counter-Strike, что спецназ ФСБ по снежным сугробам бежит куда-то, выламываются дома крымских татар и ловят таким образом террористов. Без суда и следствия Крыминформ показывает и рассказывает, что в Крыму поймали очередных террористов. И никто проверять, это правда-неправда, уже не будет. Еще раз доказывает то, что крымские СМИ однобоко, так скажем, освещают эти дела. На самом деле правильно статус этого человека свидетеля, однако крымские СМИ говорят, что это некий пособник и чуть ли не один из организаторов финансирования террористической организации. Имеются вот эти вот большие проблемы. Я, например, как защитник всегда открыт на общение с любыми СМИ. Я не выбираю проукраинскую или какую-то пророссийскую, или же еще какую-то именно из журналистов. И я всегда говорил журналистам, которые пытаются, хотят что-то узнать, чтобы они свободно обращались и задавали открыто вопросы. Конечно, не односторонние вопросы, как они любят это делать. Они даже когда задают вопросы, как вы думаете, этот террорист действительно пытался что-то сделать? И вот такие вопросы задают, и я сразу отвечаю, что почему вы считаете, что этот человек террорист? Нет приговора суда, и вообще невозможно сказать об этом человеке, что он террорист, пока идет следствие и суд. А есть ли Но, вообще к смысл сожалению тогда общаться с такими пропагандистами все же, Айдер ага? Мы же понимаем, что в любом случае, какой бы ответ вы им ни дали, они все равно будут интерпретировать Преподнесут по-своему так, и как им преподнесут нужно, так, да. как им выгодно. И у этих людей нет кодекса чести, кодекса этики, журналистики и так далее. На самом деле, когда я начинаю им разъяснять, очень часто, это в 95% случаев, они или прекращают, так скажем, эфир. Это очень часто было. Если это Когда прямой они эфир, да. Да, если это прямой эфир, они Чтоб правда не хотят просочилась, от да. меня услышать. От меня они хотят услышать какую-то некую поддержку, или же я буду, так скажем, ну, сторонником их диалога, но когда я начинаю вносить какие-то серьезные изменения и открывать глаза им, они сразу на этом прекращают эфир или прощаются. Ну, на то они и односторонние, однобокие, так скажем, пропагандисты или же журналисты, я не знаю, можно ли их журналистами назвать. Вот. Но ко мне, я же говорю, обращались вот такие журналисты, которые хотят услышать то, что им сказали. Вот. Но я не сторонник этого, я им начинаю говорить, как оно есть, говорю правду, начинаю разъяснять. Но есть некоторые, их мало, но все-таки есть журналисты, которые все-таки, получив правильную информацию, начинают немного, так скажем, меняться. Но таких мало. В основном это те, которые хотят услышать от защитника, например, то, что они уже задумали наперед. У них уже заготовки есть определенные, и они хотят получить. Ну да, у них уже материал, нужен только подтверждающий комментарий. Айдер ağa, а скажите, пожалуйста, вот вы говорите о том, что только заангажированные российские СМИ, для них поле в Крыму открыто, непаханное, работай, обвиняй кого хочешь. А украинские СМИ там не могут фактически работать, только вот как мы сейчас дистанционно связываемся там по скайпу, по вайберу, только такая работа или же подпольная работа, которая проходит. А есть ли заинтересованность международных СМИ к тому, что происходит в Крыму? Интересуются ли международные СМИ? Возможно, приезжают, общаются с семьями политзаключенных, возможно, на судах бывает. Даже если не в Крыму, то в суде в Ростове-на-Дону, в Южноокружном военном суде. Возможно, туда на приговоры приезжают? Ну, в основном международные СМИ, такие как там, CNN, Аль Джазира та же, да, такие очень крупные, они, им интересны какие-то глобальные такие серьезные дела. Там, например, вот дело моряков украинских, которых задерживали, там, блин, я не знаю, можно сказать, целая очередь этих журналистов была и огромное количество, там не со всеми успевали адвокаты просто пообщаться. А связанное с арестом крымских татар на территории Крыма не всех интересует почему-то, к большому сожалению. Вот, потому что я думаю, что вот у всех журналистов есть ну, какой-то, какая-то задача определенная. И есть эфир. И они хотят этот эфир заполнить чем-то таким глобальным, чем-то таким очень серьезным. Хотя я думаю, что дела в отношении крымских татар, которых преследуют незаконно на территории Крыма, они очень важные. И в Крыму СМИ, которые там не российские, так скажем, они не работают. Они приезжают или направляют своих корреспондентов только вот в Ростов-на-Дону, где можно хоть как-то получить какую-то информацию, и их, так скажем, никто не сможет задержать или же там депортировать. Почему-то в Крым, ну, это проблемно для международных СМИ. Или они сами туда не едут по каким-то причинам. А есть ли заинтересованность украинских СМИ? Потому что мы в прошлом году, как раз когда проводили такой же марафон Save ATR, была статистика, что в эфирах украинских телеканалов про Крым, про проблемы, которые происходят в Крыму, там 0,05 целых каких-то десятых часов посвящали вопросам Крыма. В этом году ситуация поменялась. Возможно, украинские журналисты связываются, интересуются. Интересна ли украинской аудитории тема Крыма? И как Вы часто? многие дела ведете и по Хизбут Тахрир, и другие дела, поэтому спектр работы большой тоже. Ну, давайте я вам так скажу. Я могу на пальцах пересчитать СМИ, которых интересует проблематика Крыма. Это Давайте попробуем. АТР, АТР, Крым Реалии, может быть, телеканал Дом. Есть такой еще телеканал «Наш», но и этот канал интересует только вот очень громкие дела, и они тоже однобокие какие-то. Ну, понятно, почему. По сути, все. По сути, все. Я не могу больше перечислить СМИ, которые бы интересовались вопросом Крыма. Ни один плюс один, ни Интер там, ни 2 плюс 2, ну вообще вот, вот эти вот ICTV. Большие центральные каналы, да. Да, никогда эти центральные каналы не освещали события, связанные именно с крымскими татарами или, или же с жителями Крыма, которых преследуют незаконно. Çoq sağ oluñız, Çoq sağ Ayder ağa. oluñız. Biz ile bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten büyük teşekkürler. Ve başqa yayınlar Bugün ise böyle bir ATR aqqında subetimiz oldı ve inşallah kelecek yayınlarımızda da bağlanarıq. Advokat Ayder Azamatov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, biz ise bu bölükni ne yazıq ki yekünlemek mecburiyetindemiz, faqat siz ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız. Şimdi bir qaç daqqadan soñra, atta bir qaç saniyeden soñra Zaman informatsion programması sizlerni selâmlaycaq soñki ve eñ aktual haberler ile. Biz ise soñra bu studiyağa mıtlaqa qaytacaqmız. Ve kene de qırımtatarca alıp baracamız subetimizni, onıñ içün biznen oluñız, körüşkence.